Ostry dyżur literacki. Podcast leczący alergie i nietolerancje czytelnicze. Prowadzi Agnieszka Karp-Szymańska. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Ostry dyżur literacki. Dziś opowiemy Wam o małym literackim dziele sztuki. Książka, o której mówię, ma tytuł Kot o burczącym brzuchu i moje zachwyty nie są pierwszymi, ponieważ została ona już doceniona, zdobyła prestiżowe nagrody, ale o tych nagrodach opowiedzą razem ze mną moje gościnie, bo jest dziś z nami autorka książki, pani Magdalena Haj. Łączy się z nami prosto z Finlandii. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mam możliwość Cię poznać. Witaj. Dziękuję za zaproszenie. Jest z nami także pani Iwona Kiuru, tłumaczka, która dziś pomoże nam w komunikacji, ale no co tu dużo mówić, to dzięki niej kot o burczący w brzuchu zachwyca przepięknym, poetyckim językiem i dzięki pani Iwono do polskich czytelników ta książka dotarła w tak znakomitej formie. Cieszę się, że jest pani z nami dzisiaj. Ja również się cieszę. Dziękuję za zaproszenie. Pani Magdo, ja przyznaję, że od jakiegoś czasu powtarzam, że zostały stworzone książki dla dzieci absolutnie na każdy temat, a pani mnie zaskoczyła. To książka, która dotyczy problemu konsumpcjonizmu, świadomego zużywania surowców i oczywiście jest sporo książek na ten temat. Sporo na ten temat można znaleźć w książkach dotyczących ekologii. Ale takiej książki jak ta w Polsce dotąd jeszcze nie było. Nikt nie pisał o tym w taki sposób jak pani. Przeczytałam i powiedziałam, wow, tak właśnie powinno się to robić. Joo, halusin kirjoittaa kirjan, jossa on sadun metaforien kautta lapsille tuodaan, ja myöskin ehkä aikuisille, joiden kanssa tietenkin sitä kirjaa luetaan, niin tuodaan ajatuksia siitä, että miten luontoon tulisi suhtautua ja miten ihmisen ahneuteen tulisi suhtautua. Ja Satuhan toimii hirvittävän hyvin tämmöisenä pehmeänä, lempeänä tapana saada ihmiset ajattelemaan näin suuria globaaleja asioita. Tak, rzeczywiście chciałam napisać na taki temat, który jest niezwykle ważny. Temat globalny, posiłkując się metaforą baśni, bo uznałam, że to jest taki łagodny, miękki sposób na to, aby dzieci oraz dorośli, którzy z dziećmi czytają tę książkę, mogli się przyjrzeć takim zagadnieniom. Chciałam Cię zapytać, czy w Finlandii ta książka i jej forma też zaskoczyła czytelników? Se on ollut tosi pidetty kirja. Mä oon saanut ihan hirvittävän hyvää palautetta siitä ja tuntuu, että lukijat on pitäneet nimenomaan siitä, että se on kuitenkin lapsilukijalle voimauttava. Että siinä tuodaan ilmi se, että ihmiset pystyvät muutokseen ja ihmiset pystyvät tekemään asioita ja hirveän hyvää palautetta on kaiken kaikkiaan saanut. To jest książka, która jest bardzo w Finlandii lubiana i spotkała się z bardzo ciepłym przyjęciem czytelników. Otrzymuje na jej temat same dobre głosy, zwłaszcza na temat tego, że rzeczywiście jest to książka, która w jakiś sposób dodaje sił czytelnikowi, dodaje wiary, że wprowadzenie zmian jest możliwe. Tak, ja o tych zmianach będę później jeszcze mówić, bo rzeczywiście ta książka nie pozostawia nas bez odpowiedzi. Ta książka pokazuje drogi, którymi możemy podążać, ale książka zdobyła nagrody. Ja chciałabym, żebyś chociaż chwilę opowiedziała o nagrodach, którymi już w tym momencie możesz się pochwalić. Kurnivamainen kissa voitti 2018 vuonna Tulenkantaja-palkinnon, eli tämmöisen kirjallisuuden vientipalkinnon Suomessa. Ja tämähän oli tosi iso juttu, että tämä on kilpailu, jossa on aikuisten kirjallisuus ja lastenkirjallisuus sekaisin. Ja se, että lastenkirjalla voitetaan tämä Tulenkantaja-palkinto, niin sehän oli ihan todella iso juttu, että Raati katsoi sen nimenomaan kirjaksi, jota tulisi myös Suomesta viedä ulkomaille. Joten se oli ehkä se hieno juttu. Ja sitten Kurnivamainen kissa oli myös Pohjoismaiden neuvoston lasten ja nuorten kirjallisuuspalkinto ehdokkaana. Ja tämähän on iso kansainvälinen kirjallisuuspalkinto, jo se ehdokkuus oli suuri kunnia. Ta książka otrzymała nagrodę Tulenkantaja. To jest nagroda dla książek, które jakby są godne eksportu, że tak powiem, czyli tłumaczenia na inne języki i w tym sensie było to bardzo ważne dla mnie
bardzo duża rzecz, ponieważ w tej kategorii startują zarówno książki dla dorosłych czytelników, jak i dla dzieci, więc można niemalże założyć, że otrzymają jakaś książka adresowana do dorosłego czytelnika. Tymczasem w 2018 roku otrzymał ją właśnie Kot o burczącym brzuchu i bardzo byłam z tego dumna. A druga rzecz to Nagroda Nordycka. Akurat książka nie otrzymała nagrody, tylko była do niej nominowana, ale ponieważ jest to prestiżowa rzecz, to z tego również bardzo się cieszę. Ale ja się chciałam odnieść do tych słów, że książka jest książką, przeznaczoną dla dziecięcego czytelnika. Nic bardziej mylnego. Ja uważam, że książka jest absolutnie uniwersalna i co więcej, myślę, że dorosłym czytelnikom ona sprawia też ogromną przyjemność, bo nie wiem, jak jest w Finlandii, ale w Polsce mnóstwo dorosłych czytelników zaczytuje się w książkach dziecięcych, zwłaszcza tak uniwersalnych i pięknych, i czerpie z nich garściami. Joo, kyllä mä yritän kirjoittaa mun lastenkirjani sillä tavalla, että niillä olisi myös annettavaa aikuisille aina, koska varsinkin nuo pienempien lasten kirjat luetaan yhdessä. Ja se yhdessä lukeminen tarjoaa sen hetken, kun aikuinen ja lapsi on keskusteluyhteydessä myös sen tarinan kautta, jolloin sit, jos se tarina herättää ajatuksia, niin siinä on sellainen hetki, jossa lapsi ja aikuinen voi yhdessä pohtia asioita. Ja mä koen sen kirjailijana tosi tärkeäksi. Pisząc książki dla dzieci, zawsze pamiętam również o dorosłych, ponieważ mam świadomość, że książki dla młodszych czytelników są czytane przez dorosłych i dają możliwość wspólnego spędzenia czasu nie tylko podczas lektury, ale też poprzez rozmowy, które mogą się wywiązać przy okazji czytanej książki. I jako autorka jestem tego świadoma i dlatego bardzo dużą rolę przywiązuję do tego, aby moje książki dawały coś również dorosłym czytelnikom. Dziękuję. Ja jako dorosły czytelnik byłam absolutnie zachwycona. No dobrze, wróćmy w takim razie do fabuły, no bo książka jest o konsumpcjonizmie, to ważny głos w społecznej dyskusji, ale właśnie w formie baśni, więc tym bardziej do takiego kontaktu międzypokoleniowego, do czytania międzypokoleniowego w rodzinie. Maleńka dziewczynka żyjąca w świecie niedoboru, z którą nikt nie chce się dzielić, o którą nikt nie dba. Ta maleńka dziewczynka spotyka wielkiego kota. No i dopóki nie przewrócimy strony, wydaje nam się, że od razu się zaprzyjaźnią, ponieważ moje dziewczynki lubią koty, a koty w książkach dla dzieci zwykle lubią małe dziewczynki. A tu zaskoczenie. Przeczytałam w notce o tobie, że lubisz zaskakiwać, że jesteś wręcz miłośniczką fikcji międzygatunkowej i wszystkiego, co dziwne. Czy w takim razie można powiedzieć, że ta opowieść jest charakterystyczna z twojego stylu? Czy to jest właśnie to, co lubisz? No joo. Kyllähän mun kirjoissa on sellaista, mä pyrin kirjoittamaan sinne semmoista fantasiaa, joka herättelee ihmistä ja saa ajattelemaan. Ja ehkä aika usein mun kirjoissa on semmoisia pieniä kauhun väristyksiä myös. Ja se vetoaa myös lapsilukijoihin, huomaan. Lapset tykkää siitä, että on vähän jännitystä ja on niitä hetkiä. Erityisesti Kurnivamahaisessa kissassahan se on kertomus myös sen hyvin, hyvin pienen tytön rohkeudesta hyvin suurten vaarojen edessä. Niin se, että tulee vähän sitä jännää, josta saa turvallisesti pelätä tarinasta. Niin se on ehkä mulle aika tyypillistäkin. Tak, może można powiedzieć, że typowe jest dla mnie tworzenie historii utrzymanych w świecie fantazji, w którym nie brakuje domieszki jakiegoś strachu, czegoś przerażającego. Akurat w przypadku Kota o burczącym brzuchu zależało mi na tym, żeby stworzyć czytelnikowi możliwość takiego bania się w sposób bezpieczny. Czyli muszą być tu jakieś elementy grozy, ale ciągle do ogarnięcia. I to, że w książce dzieje się coś niepokojącego, to jest coś, co lubią moi czytelnicy, zauważyłam. Mnie się bardzo podoba wielowymiarowość tego strachu, tego napięcia, bo już od początku, gdy dziewczynka obiecuje, że znajdzie kotu lepszy kąsek niż ona sama i okazuje się, że nie jest to takie proste, no narastają emocje, narasta pewnego rodzaju zagrożenie, niepewność. Udziela nam się zniecierpliwienie kota i zagrożenie bohaterki, ale dopiero gdy zdajemy sobie sprawę z tego, że to on pożarł cały świat, wtedy boimy się naprawdę.
Kyllä. Kissat on ihania, mutta ne on suuria petoja kuitenkin. Olisi se aika pelottava ajatus, jos meidän kotikissat olisi oikeasti villi, suurten villipetojen kokoisia. Mutta onneksi sadussa aina käy kuitenkin hyvin. No to prawda, to byłoby dosyć przerażające, gdyby nasze domowe kotki zamieniły się w takie potężne bestie, które są zdolne do czegokolwiek bądź, ale no, na szczęście mam do czynienia z baśnią, a w baśniach, bajkach zwykle wszystko dobrze się kończy. Mamy też bohaterkę, która jest małą dziewczynką i co prawda jest małą dziewczynką, ale potrafi dokonać wielkich czynów. Czy rzeczywiście to ma znaczenie, że to jest maleńka dziewczynka? Se oli tosi tärkeää mulle ja myös se, että tytöllä ei ole nimeä, koska pikkutyttö tässä tarinassa edustaa kaikkia lapsia ja nuoria. Hän on jokainen lapsilukija ja silloin hän on tavallaan koko sen kirjan yleisön yhteinen sankari, johon voi samaistua ja tarinan sanomahan on hyvin pitkälti se, että pieninkin meistä pystyy vaikuttamaan asioihin. Ja pieni tyttö on siinä juuri oikea sankari tällaisen tarinan. Tak, to było dla mnie bardzo ważne, żeby główną bohaterką była mała dziewczynka, ale też to, żeby była to dziewczynka bez imienia, bo dzięki temu staje się ona bohaterką, z którą może się utożsamić każdy mały czytelnik i w ten sposób ta mała dziewczynka staje się jakby rzecz w tym, że wszyscy czytelnicy tej książki mogą się utożsamić z tą dziewczynką i dziewczynki i chłopcy, no bo też przesłanie tej książki jest właśnie takie, że nawet najmniejszy z nas, nawet najmniejsza z nas jest zdolna do wielkich czynów. Kot jest wielkim takim samolubnym zwierzakiem. Symbolizuje tu myślenie wyłącznie o zaspokajaniu własnych apetytów. I chciałam Cię zapytać, czy rzeczywiście potrzeba nam pokazać pożarty świat, byśmy sobie zdali sprawę z zagrożenia? Moje pytanie trochę wynika z tego, że jest bardzo wiele książek o ekologii, wiele książek na temat zrównoważonego rozwoju i one nie budzą emocji. A jeżeli nie budzą emocji, to moim zdaniem też nie powodują zmiany. Ta książka zdecydowanie budzi emocje. Joo, tavallaanhan se on, kissa on hyvin realistinen siinä mielessä, että me ihmisethän tällä hetkellä teemme juuri sitä, mitä kissa tekee. Me ahmitaan koko maailmaa, kun meidän pitäisi olla enemmän kuin pieni tyttö, joka katsoo sitä ahneutta silmiin ja pysäyttää sen. Eli kissa on kuva meistä kaikista valitettavasti ja sadun kautta pystyy luomaan semmoisia mielikuvia, mitkä jää mieleen paljon voimakkaammin kuin sitten, jos kerrottaisiin asioista ihan vaan faktojen tasolla. Kot z tej książki jest bardzo realistyczny w tym sensie, że uosabia nas, ludzi, którzy nie robimy nic innego, jak właśnie pożeramy cały świat. Zaspokajamy wszystkie nasze apetyty, a prawda jest taka, że bardziej powinniśmy być jak ta malutka dziewczynka, która przygląda się wszystkiemu z boku i próbuje coś z tym zrobić. No ale ponieważ tutaj posłużyłam się tym kotem właśnie dlatego i tą metaforą baśni, że to działa na nas bardziej dosadnie i bardziej budzi emocje niż opowiadanie tej samej historii tylko posługując się faktami. Oczywiście. Problem konsumpcjonizmu jest na tyle poważny, że trudno nam znaleźć argument, dzięki któremu zaczniemy przedkładać dobro ogółu nad swoje. Ja się kotu trochę nie dziwię. Każdy z nas ma odrobinę z kota i pewnie powinniśmy z tym walczyć. W tej książce jednak jest wskazane rozwiązanie, to o czym ja wspomniałam na początku. Bo to, co zmienia stopniowo kota, to budząca się w nim przyjaźń, to budzące się uczucie do maleńkiej dziewczynki. I tak sobie myślę, że dzięki temu tą książkę można też czytać na takim poziomie uniwersalnym. To trochę książka o relacjach w ogóle, bo gdy bardzo nam na kimś zależy, to zaczynamy się zmieniać i zaspokajanie naszych potrzeb przestaje być na pierwszym miejscu. Czy można tak czytać tą książkę? Kyllä, ehdottomasti. Ja totta kai kissan ja tytön ystävyys kertoo myös siitä, miten mä itse ajattelen, että miten loppujen lopuksi ihmiskunta ratkaisee omat ekologiset ongelmansa. Eli
eli yhteistyöllä, yhteistyöllä ja Mm, välittämisellä. Eli kyllä tak, se on se viesti, minkä mä haluan lähettää ehdottomasti. tak, zdecydowanie można tę książkę czytać jako rzecz o relacjach i takie przesłanie też chciałam przekazać, bo uważam, że jedyny sposób na to, aby podjąć się walki o ekologię, to jest współpraca, to jest współdziałanie i też troska o to, co dotyczy nas wszystkich. Więc zgadzam się, że tak, jest to opowieść o przyjaźni i o relacjach. No dobra, to ja w takim razie wracam do dziewczynki, wracam do relacji, bo to bardzo ciekawy wątek, tym bardziej, że, no, że właściwie ta dziewczynka jest tą istotą i tą siłą, która wszystko zmienia. Kota z dziewczynką połączyła szczególna relacja, bo połknął ją, co prawda ją połknął, tak? To ciężko powiedzieć, że jest szczególną relacją, bo ją połknął, ale połknął ją w całości. I to połknięcie dziewczynki w całości, tak by jej nie zrobić krzywdy, to taka ujmująca próba pogodzenia w sobie tego, co czujemy do drugiej osoby, z tym, że jednak chcemy zaspokoić swoje własne potrzeby. To bardzo charakterystyczny moment. Joo, kyllä siinä kissa selvästi jo ymmärtää, tai ehkä kissa ei ole missään vaiheessa halunnut syödä koko maailmaa ja ymmärtää, että tyttö nimenomaan haluaa auttaa sitä, joten siinä kohdassa sitten kissa sekä toimii niin kuin kurniva maha vaatii, mutta haluaa pitää huolta siitä tytöstä yhtä kaikki. Rzeczywiście to jest ten moment, kiedy kot nie przestaje dbać o dziewczynkę, stara się, aby nic jej się nie stało, a równocześnie ją pożera, choć trzeba tu dodać, że może on w żadnym momencie tak naprawdę nie chciał zjeść całego świata. Mhm. I to jest też taki moment, w którym my zaczynamy się trochę śmiać, pomimo tego, że sytuacja wcale nie jest zabawna, jest właściwie cały czas sytuacją zagrożenia. I czytałam w 2 recenzjach tej książki, że są elementy humorystyczne i to jest prawda, z tego względu, że nie tylko ja w tym momencie się uśmiecham, ale pani Magda też ma taki ogromny uśmiech na twarzy. Kyllä, lapsilukijat nautti siitä kohdasta, kun se on aika yllättävää, että se kissa nielaisee todellakin sen tytön. Ja lapsilukijat yleensä siinä vaiheessa sekä kauhistuu, mutta sitten kun tullaan sinne kissan vatsaan, niin siellä onkin kaikki ne asiat, mitä se kissa on syönyt. Niin se on se kohta, jossa yleensä lapset riemastuu. Ja sieltä kuvituksesta he etsivät asioita, mitä kaikkea siellä onkaan. Ja Teemu Juhanin kuvitushan on ihan... Itse asiassa mä en nyt muista, onko Puolassa Teemu Juhanin kuvitus, mutta jos on, niin kuvituksessa näkyy just ne kaikki ihanat pienet yksityiskohdat, mitä kaikkea uskomatonta siellä onkaan. Ja siinä on sellainen vapautumisen ja suuren fantasian hetki, jossa mennään tavallaan mielikuvituksessa vielä askel eteenpäin. Ja olen huomannut, että lapsilukijoille se on nimenomaan tosi antoisa käänne siinä tarinasta. Ten moment w fabule jest rzeczywiście bardzo znaczący i istotny, zwłaszcza dla małych czytelników. Zauważyłam, że rzeczywiście tak jest, że kiedy ten kot połyka dziewczynkę, to na początku dzieci czują przerażenie, co tutaj się właściwie dzieje, ale potem się okazuje, że ona ląduje w brzuchu tego kota, a tam mamy wszystko, mamy najróżniejsze szczegóły, którym można się przyglądać dzięki ilustracjom Teemu Juhaniego. W polskim tłumaczeniu też jest ten sam ilustrator, te same ilustracje i jest tam rzeczywiście mnóstwo takich szczegółów, którym można się przyglądać nie wiadomo jak długo i dzięki temu wyobraźnia robi kolejne kroki naprzód. Tutaj bardzo, bardzo mi się podobają te ilustracje. Mhm. Tak, o ilustracji koniecznie musimy wspomnieć, ponieważ, no co tu dużo mówić, ona fantastycznie uzupełnia treść, właściwie jest jej częścią i ja nie potrafiłabym sobie wyobrazić tej książki z innymi ilustracjami, więc chciałabym spytać, czy Magdalena miała wpływ na wybór ilustratora, czy pracowałaś razem z nim, czy w ogóle to była wspólna praca, czy może
ilustracje powstały dopiero później, gdy fabuła była już gotowa, bo to jest majstersztyk, to jest najlepiej chyba w ostatnim czasie zrobiona książka, która jest spójna pod względem treści i ilustracji i jest po prostu takim małym dziełem sztuki, a jednocześnie mówiąca o bardzo ważnym temacie. Joo, tämä Kurinva-Maanikissa oli mun ja Teemu Juhanin ihan ensimmäinen kirja. Sen jälkeen me ollaan tehty useita yhdessä. Mutta tämä meni oikeastaan niin, että mä kirjoitin tämän tarinan ensin ja mulla oli hyvin selkeä mielikuva, minkälaisen kuvituksen mä siihen haluan. Sellaisen, jossa on paljon yksityiskohtia ja joka on jollain tavalla klassinen tyyliltään. Ja mä löysin Teemu Juhanin kuvia Instagramista itse asiassa, ja kun mä löysin Teemun, niin mä pyysin kustantajalta, että voinko mä saada Teemun kuvittajaksi tähän, koska se on aivan täydellinen tämä tyyli. Ja kustantaja ihastui myös Teemun kuviin, joten siitä meidän yhteistyö sitten alkoi. Książka Kot o burczącym brzuchu jest pierwszą, którą stworzyliśmy razem z Temu i było tak, że rzeczywiście najpierw napisałam książkę, najpierw powstała treść, a pisząc miałam bardzo dokładne wyobrażenia na temat tego, jak kot powinien wyglądać, jakie powinny być ilustracje. Wiedziałam, że chcę, żeby były z jednej strony klasyczne, a z drugiej strony, żeby zawierały mnóstwo różnych szczegółów, a Temu Juhaniego jako ilustratora udało mi się odkryć na Instagramie i kiedy zobaczyłam, jak tworzy, od razu wiedziałam, że chcę, żeby to on zilustrował tę książkę i z taką prośbą zgłosiłam się do wydawcy. Wydawnictwo również zachwyciło się jego sposobem tworzenia, no i potem powstała nasza pierwsza wspólna książka, później stworzyliśmy razem sporo kolejnych. Miałam taką nadzieję, że to nie będzie ostatnia książka tego duetu, więc cieszę się z tego zakończenia pani wypowiedzi. Natomiast to, co chciałam powiedzieć bardzo, ja też sobie sprawdziłam Temu na Instagramie i też zachwycałam się jeszcze wczoraj przed naszą rozmową jego ilustracjami. Zresztą to był drugi mój kontakt zaraz po premierze książki. I muszę powiedzieć, że one są piękne, one zachwycają te ilustracje, ale ilustracje do tej książki, do Kota o burczącym brzuchu są najpiękniejszymi ilustracjami, jakie Temu ma na Instagramie. Nie wiem, czy jakie stworzył, ponieważ oglądałam tylko te, które udostępnił na swoich mediach społecznościowych, ale te mnie zachwyciły najbardziej. Ne on todella kivoja. Też tak uważam, są fantastyczne. No dobrze, to ja w takim razie chciałabym się do jeszcze jednej rzeczy odnieść, bo wspominałaś o tym, że chciałaś, żeby ilustracje były klasyczne, a ja się chciałam odnieść do klasyki w innym znaczeniu. Chciałabym się odnieść jeszcze na koniec do tej sceny w brzuchu, bo tam rzeczywiście jest wszystko, tam toczy się normalne życie. Teraz zwróciłaś uwagę na to, że to może być fantastyczna wyszukiwanka dla dzieci, bo dzieci uwielbiają ilustracje pełne detali, mocniej się w nie angażują, ale przyszła mi taka myśl, że właściwie to jest analogia do Pinokio, że to jest analogia do historii o Jonaszu w brzuchu wieloryba. Pytanie, czym ty się inspirowałaś, bo wydaje mi się, że takich scen, gdzie bohater trafia do brzucha jakiegoś stwora, który pierwotnie wydaje się zagrożeniem, jest sporo w naszej kulturze. Pytanie, czy w twojej kulturze również? Ei ehkä yksittäisiä teoksia, mutta totta kai fantasiakirjoittajalle mun mielestä nimenomaan tarinoiden arkkityypit ja tällaiset syvät tarinat, jotka kulkee meidän ihmiskunnan historiassa, niin ne on todella tärkeitä. Ja erityisesti saduthan on kaikista vanhimpia tarinoita, mitä on säilynyt ihmiskunnan historiasta. Vanhimmat sadut on tuhansia vuosia vanhoja, joten sieltä kyllä mä näkisin, että kun kirjoittaa fantasiaa, niin siellä pakostikin käyttää niitä muinaisia tarinaelementtejä, jotka on meille jopa lajitasolla tärkeitä, jotka selittää meille maailmaa. Niin sanoisin, että sadunkirjoittajana sitä niin kuin, louhii koko ihmiskunnan historiasta ja kaikista niistä tarinoista, mitä me ollaan aina kerrottu. Pisząc Kota o burczącym brzuchu nie mogę być może przywołać żadnych konkretnych tytułów, pojedynczych dzieł, ale jako autorka książek fantastycznych właściwie cały czas czerpię garściami z tej bogatej kultury opowieści mitycznych, które mamy do dyspozycji i to jest właściwie nieuniknione. Całe bogactwo tych pradawnych historii baśnie mają przecież tysiące lat, więc to jest konieczne, kiedy się pisze literaturę właśnie spod znaku fantastyki.
No tak, a kot o burczący w brzuchu, przypomnijmy na koniec, to baśń. Jakie charakterystyczne dla baśni elementy w kocie występują? No ihan lähtökohtaisesti ihan tämä koko rakenne on hyvin satumainen. Ihan alkaen olipa kerran alusta, alusta ja siitä, että miten tytön sankaritarina kasvaa ja miten siellä niin kuin käydään se seikkailu läpi. Ja kyllähän siis käytin tähän nimenomaan sadun elementtejä. Halusin, että tämä on rehellisesti satu. Ja ehkä erityisesti Suomessa ei ole viime vuosina kirjoitettu niin paljon satukirjoja lapsille. On enemmän semmoista seikkailua ja modernimpaa kirjallisuutta, niin sit totesin, että tähän aihepiiriin sopii nimenomaan se sadun rakenne ja miten tarina rakennetaan sadun kautta. W tej książce baśń rzeczywiście jest obecna już na poziomie konstrukcji, poczynając od pierwszych zdań, była sobie, tak jak typowo rozpoczyna się każda baśń i cała ta historia, gdzie dziewczynka rośnie, staje się bohaterką, to wszystko opiera się na takich elementach baśniowych i to był z mojej strony celowy wybór, jako że w Finlandii w ostatnich czasach właściwie nie pisze się baśni dla dzieci, tylko bardziej takie nowoczesne historie, można powiedzieć, oparte na przygodzie. Natomiast mnie zależało na tym, żeby podjąć taki, a nie inny temat właśnie za pomocą baśni. No to w takim razie na koniec chciałabym spytać, nad czym teraz pracujesz? Jakie kolejne książki będziemy mieli okazję wziąć do ręki i się zachwycić? No tällä hetkellä olen työstämässä Rojamen aikakirjat, tämmöisen Young Adult Fantasia-sarjan 3. osaa, eli se on se, mikä vie tällä hetkellä eniten kirjoittamisaikaa, koska nämä on sitten taas isoja paksuja fantasiateoksia. Ja lisäksi Teemu Juhanin kanssa tehdään Painajaispuoti-sarjaa eteenpäin. No w tej chwili najwięcej czasu poświęcam ostatniej części trylogii poświęconej młodym czytelnikom Young Adult i ponieważ w grę wchodzi grubaśny opus, to zabiera mi najwięcej czasu, ale równocześnie też wraz z Teemu pracujemy nad kolejną częścią Potwornych sklepików. To jest właśnie ta seria, którą ja też tłumaczyłam dla wydawnictwa Znak, ale nie wiadomo jeszcze kiedy się ukaże. 3 części przetłumaczyłam, a ta 4. powstaje. W takim razie ja już nie mogę się doczekać kolejnych książek, bo wiem, że będą wyjątkowe, ale należałoby podsumować jakoś naszą długą, piękną rozmowę o tej niezwykłej baśni. Drodzy rodzice, jeżeli współczesne dzieci potrzebują baśni, to właśnie takich. Jeżeli rodzice potrzebują baśni, to też właśnie takich. Serdecznie rekomenduję. Dziękuję pięknie za tą przyjemność czytania. Dziękuję pięknie za to niezwykłe tłumaczenie, bo mam świadomość, że w innym tłumaczeniu ta książka mogłaby odrobinę mniej zachwycać. Dziękuję ślicznie za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję do zobaczenia. Kiitos teille molemmille. Ja toivotaan, että tulee tosiaan lisää kirjoja puolaksikin. Dziękuję Wam obu i też mam nadzieję, że pojawi się więcej książek po polsku. Ja również dziękuję Pani Agnieszko, szczególnie dziękuję za słowo pod adresem tłumaczenia, to zawsze miłe. Ja mam wrażenie, że tłumacze są często pomijani w tym niezwykłym procesie twórczym, a przecież gdyby nie ta znakomita praca, to te książki w zupełnie innej formie by do nas docierały, albo wcale nie docierały. To by było najgorsze. Dziękuję Wam bardzo.